Eh bien, écoutez, je suis très heureux d'être ici au Japon, notamment à l'occasion de cette organisation Adidas autour de la Coupe du Monde. Donc, c'est toujours pour moi un plaisir de partager ces émotions que nous allons avoir, j'espère, pendant cette Coupe du Monde. で私はこうやってまた日本に来れてそれはそれを嬉しく思っています。それも何て言ったってアディダスさんのところのワールドカップイベントに参加できるということは本当に嬉しいものがあって、皆様とご一緒できて、そしてこのワールドカップに向けて私どもはいろいろな感動というものをご一緒に経験できるものだとワクワクしています。毎年そして4年に1回のワールドカップでサッカーのトレンドいろいろ変わってくるかと思うんですが、このロシアの大会で楽しみなこと、注目してみたいこと何かありますか？ Oui, le football évolue et je pense que c'est la conséquence de la mondialisation. On s'aperçoit que finalement les écarts entre les soi-disant favoris se réduisent avec les équipes qui, elles, également fonctionnent bien, travaillent bien. Donc c'est une Coupe du Monde qui a un petit peu changé. On voit par exemple que l'Italie ne sera pas présente. Eh bien, c'est bien pour le football, c'est bien pour l'évolution du football. Et j'espère que cette Coupe du Monde, encore une fois, nous donnera beaucoup de grand plaisir à avoir de très bons matchs. でやはりサッカーというのは変化をしているんです。やはりグローバライゼーションの結果でいろいろと変化をしてきた。つまりは今までのですね、まさに優勝国というようなサッカー大国と、それからまたそれまででもなかった国との間のギャップというものがどんどんと小さくなっている。そんなわけで今回のワールドカップもいろいろな変化があるということで、例えばイタリアも参加しませんよね。そうやってサッカーが変化するっていうのはとってもいいことだと思うし、ワールドカップもそれにつれて進化をしていく。そうなるとますますいい試合というものを私どもは目にすることができる。そんな楽しみなことはありません。はい、変化という話もありましたけれども、トルシエさんが率いていた日本代表、1998年から2002年、そこから16年経っているわけなんですけれども、その間に日本代表ってどんなふうに変わっていった、トルシエさんの目から見てどんな変化がありましたか？Bien, elle a surtout changé par sa représentativité, puisque tous les joueurs japonais aujourd'hui, ou en tout cas 80% des joueurs japonais jouent dans les championnats européens, ce qui n'était pas le cas en 2002. Donc oui, cette équipe est beaucoup plus mature, beaucoup plus expérimentée. Les joueurs japonais sont des joueurs talentueux et automatiquement ils vont donner une meilleure expression, une meilleure valeur à l'équipe nationale, et j'espère que pendant cette Coupe du Monde en Russie, eh bien, on pourra en voir les résultats. で特に何が変化したかと言いますと、やはり代表チームの中身が変わっています。なんて言ったってもう今や選手の 80% の人々というのがヨーロッパのリーグ戦を戦える選手になっているわけでございまして、そんなことは2002年にはありませんでした。だからやっぱりこういった意味で日本代表というのは成熟もしているし、経験というものも積んでいるし、そして才能豊かな選手があふれている。そしてそれの結果自動的にこういった選手たちが自分たちの表現というものをしっかりと存分に発揮してくれて、いいところをしっかり出してくれて、それが日本の代表チームの支えになっているということで、ワールドカップのロシアでもそれはいい結果が期待できると思います。はい、期待はしているんですけれども、日本ちょっと監督交代なんていうこともあり、昨日はスペイン代表監督も解任になってなんていうかなりドラマチックな展開がロシアワールドカップに向けてある中でですね、どうですかね、その監督という立場においてワールドカップ直前に就任するというのはどういうお気持ちで、どんな準備を？ Alors, si on prend mon exemple, j'étais complètement serein. Mes joueurs étaient sereins. C'était la conséquence d'un long travail de 4 années. Et en même temps, j'étais concentré. Et donc, je pense que, et j'espère que les équipes qui vont se présenter au mondial auront le sentiment que le travail a déjà été fait et qu'il faudra faire preuve de beaucoup de concentration et en même temps beaucoup de relâchement, parce que les décisions, ce sont des décisions de muscles, et pour cela, il faut vraiment être en forme.
私の例を取りますと、私はワールドカップを迎えるにあたってはものすごく冷静でした。なんて言ったって4年間じっくりと準備して、そしてワールドカップを迎えるという状況にあったので、それは集中もしていましたけれども、やはりワールドカップに出るチームというのはもうすでにもうやりきった、やることはやってきたんだということでしっかりと集中をして、そしてもうこれからやることはもう自分のこの筋肉が決めてくれるんだ、つまり自分の足が決めてくれるんだということを信じながらやっていけばいいんだと思っています。はい、4年間あればもちろんいいんですけれどもね、トルシエさんもワールドカップ直前に監督になったというご経験があると思うんですが。Oui, mais c'est un peu à l'image finalement de l'exemple que va nous donner l'Espagne. L'Espagne a viré son entraîneur et ça n'enlève en rien à la qualité de l'Espagne. L'entraîneur est le chef d'orchestre, mais sa contribution ne dépasse pas 10-15%. Le plus important, c'est la valeur des joueurs, l'unité des joueurs, leur communication, leur volonté à être à 100%. Leur volonté à jouer ensemble, c'est ça le plus important. Donc l'entraîneur, c'est vrai qu'il est important, mais les joueurs sont sûrement beaucoup plus importants pour obtenir le résultat. でスペインの監督というものが代表監督が解任をされたということですけれども、でもだからといってじゃあスペインチームのクオリティに関係するかって言ったらそんなことはないと思います。監督というのは一つの指揮者のようなものかもしれないけれども、でも監督のできることって言ったら 10%、15% ぐらいしかないと思うんです。なんて言ったってやはり選手たちが自分の持てる力というものをしっかりと発揮する、そして一体感を持って、そして連携コミュニケーションを取ってやること、そして各自が 100% 力を出し切ること、そして一緒にプレーできて嬉しいなというそういった気持ちでやるということが大事なのであって、ですから監督も大事ではあるけれども、でもやっぱりなんて言ったって選手の方が大事で、それが試合の結果に出るんです。そういった意味で現在の日本チームどう見えますか、トロシエさんから見て。コンディション、雰囲気、戦い方。Oui, il faut leur faire confiance. C'est vrai que la situation est un peu particulière avec le changement d'entraîneur, avec une préparation qui a duré que 3 ou 4 semaines pour Nishino. Mais je crois qu'à l'image du dernier match contre le Paraguay, je pense que cette équipe a réussi finalement à réunir une petite étincelle de confiance qui doit permettre aux joueurs de prendre conscience qu'ils ont aussi des responsabilités et que leur mission est une mission qui passe par l'unité et la concentration. Donc je crois qu'il faut leur faire confiance. Il faut se rappeler que la France en 98, avant le mondial, n'était pas sereine. Il faut se rappeler que le Japon en 2010 n'était pas serein. Alors faisons confiance à l'équipe nationale et je suis convaincu que le talent des joueurs parlera par lui-même. でやはりこの信頼というものをですね、しっかりと置く必要があると思います。なんて言ったって今回こうやって日本の代表監督というものが交代になったという特殊な状況ではありますけれども、そして西野監督にしてみればワールドカップに向けての調整に3週間4週間しかなかった。でもこの間のパラグアイ戦でも分かったように、さあそこにですね、この自分たちの自信につながる小さな火花というものがですね、どんどんと出てきているではないですか。ですからそうしたものを糧に選手たちというのはしっかりと自分の責任を果たしていく、そして自分たちのミッションというものをしっかりと果たしていくということが大事になると思いますし、やはりみんなが一体感を持って、そして連携コミュニケーションというものをしっかりとやりながらやっていく、そうした選手たちに対して私たちだって信頼を置きたいと思っております。だって1998年のワールドカップの直前、フランスチームっていうのは冷静だったかというとそんなことだってないんですよ。2010年の南アのワールドカップの直前の日本チームだってそんなに冷静な状況ではなかったじゃないですか。でも本戦になるとみんなしっかりと選手は才能というものを発揮してくれるんです。一致団結というところでいくと日本のストロングポイントだなというのは僕ら日本国民も感じているんですけれども、その現代サッカーの縦に速いサッカー、なかなか日本は体現できていなかった部分はあったんですけれども、どうですかね、どういうふうに日本は自分たちの力を
出していけばいいのか、トルシエさんから見て。Je crois que c'est vrai que le Japon est capable de battre n'importe quelle équipe au monde, ça c'est évident. En termes de qualité des joueurs, en termes de qualité, je dirais, de footballeurs, le Japon est capable de faire les plus grands exploits. Maintenant, c'est vrai qu'il faut de la confiance, il faut une situation qui est confortable. Aujourd'hui, le Japon est un peu en situation confuse, mais moi, je ne m'inquiète pas. Le Japon va jouer des adversaires très difficiles. Ce sont des équipes qui pensent qu'elles vont se qualifier. Seulement 2 vont se qualifier, mais bon, il faut aussi également un peu de chance pour pouvoir passer. で確かにですね、日本というチームはもう世界中のどのチームと戦っても、それを打ち負かすだけの力、能力というものを持っていると思うんです。つまりは選手たちの資質というものを考えても、そうした快挙というものは必ずやできる力を持っているのが日本代表チームであります。となると、あと残りは何なのかというと、必要なのはやはり自信を持つこと、そしてやはり状況というものがですね、そうしたものを後押ししてくれるようないい状況であってほしいとは思いますけれども、今現在というのはそのあたりがちょっと混乱はしているかもしれないけれども、私は全然心配はしていません。今回の同じH組の相手国というのはみんな手強いチームばかりですけれども、やはりみんなが一体となってやっていけばできると考えています。はい、今H グループお話ありました。このコロンビア、セネガル、ポーランド、この3カ国のチーム、どうですかね、グループリーグ、H 組の印象。Bon, déjà, je pense qu'on pourra battre la Pologne puisque l'ambassadeur n'est pas présent. でまずはですね、ポーランドには勝てると思います。ほら、今日は大使がいらしてないじゃない、ポーランド大使が。Alors, je pense que la Colombie est une équipe sud-américaine. Le Sénégal est une équipe africaine et on sait que ces équipes-là n'ont pas besoin d'avoir un jeu collectif performant parce qu'ils ont des joueurs individuels, puissants, expérimentés, capables de faire la différence individuellement. C'est souvent d'ailleurs l'exploit individuel qui fait la différence dans ce genre de pays comme la Colombie ou le Sénégal. Donc c'est un football qui est différent et c'est vrai qu'il faudra vraiment régler ce problème de la qualité individuelle. Mais le Japon possède, lui, au contraire, un jeu qui est plus collectif, avec un jeu peut-être avec plus de possibilités. Donc c'est pour ça que c'est 2 footballs où chacun aura ses avantages et ses inconvénients. でやはりこのコロンビアというのは南米のチームであって、セネガルはアフリカのチームですけれども、でもこの2つのチームとも実はですね、いわゆるこの連携プレーといいましょうか、チームプレーというものが必要ないチームなんです。なんでかというと、やはり一人一人の選手の個性でちゃんと試合運びができるチームで、彼らのパワーと、それから経験豊富な力と、そして一人一人が抜きんでた力というものを発揮できるというのがこのコロンビアとセネガルのチームになっています。ですからそんな中においてやはり私どもの日本サッカーのサッカースタイルとは違うわけでして、つまりあくまでもコロンビア、セネガルというのは個人技にかかっている。ですからそういった違ったサッカーにどうやって対処していくのかということをきっちりと考えてやる必要があるし、そしてこの一人一人の個人の力というものをですね、うまく私たちの日本チームというものがですね、それを対抗していかなくてはいけない。それに対してじゃあ日本のサッカーはというと、何て言ってもですね、チームプレーが光るサッカーということで、それぞれがそれぞれ違った可能性を持っている2つの2種類の違ったサッカーである。そしてそれぞれがメリットとデメリットがあるんです。はい、トルシエさんはやはり過去にアフリカでの指導経験が長くてですね、経験豊富、アフリカ勢知り尽くしている部分はあると思うんですけれども、セネガルチームですよね、H グループにいるのは。この辺のどうでしょうか、攻略法みたいなものってありますか？Alors, ça va dépendre du premier match contre la Colombie, évidemment. で、なんて言ったってですね、最初のコロンビアの初戦がどうなるかによって変わってきます。
Donc si le Japon arrive à avoir un résultat favorable contre la Colombie, il est évident que la stratégie contre le Sénégal sera une stratégie peut-être beaucoup plus attentive. Alors que si le Japon venait à perdre contre la Colombie, il est évident que le Japon devra absolument revenir dans la course et donc obligé de faire le jeu. Ce sont des aspects très importants pour pouvoir dire si on peut battre le Sénégal. Donc ça sera un challenge difficile de battre le Sénégal, mais encore une fois, ça va dépendre des premiers matchs, aussi bien du Sénégal contre la Pologne que du Japon contre la Colombie. Et là, on verra la stratégie du boxeur. Est-ce que c'est un boxeur qui attaquera? Est-ce que c'est un boxeur qui attendra? Ce sont des petits détails que devra gérer l'entraîneur, M. Nishino. でやはりですねこの何が大事かというとつまりは日本にとって最初の初戦コロンビア戦がどうなるかということで物事は変わってくるわけであります。つまり最初の初戦コロンビア戦が日本にとっていい結果に終わればそうすればまたセネガルに対しての戦いの戦略というものもですねより変わったものになるし、最初の初戦をコロンビア戦を落とせばそうすると日本にしてみれば何としてでもセネガルに勝って今度はこの決勝トーナメントに上がるレースに戻っていかなくてはいけないということで、もう自分たちの仕掛けをしなくてはいけないということになるわけですので、ですからそこが違ってくるわけです。ですから何て言ってもですね、もうそうなるとセネガルを倒さなければ上がれないというとってもチャレンジングな状態になるということで、やはり初戦がもう一番いろんな状況というものを決める上で大事。つまり日本とコロンビアの初戦だけではなくてポーランドとセネガルの初戦というものも大事になってきます。それによってその後の戦略的な展開が変わってくる。つまり戦いに行くのかまたは待ちに出るのか、そういった細かいことがもうまさに西野監督の腕にかかっているということになります。ズバリ聞きたいんですけれども、日本がこのグループ H勝ち抜くことができる可能性はどれくらいあると思いますか？J'ai envie de dire que les 4 équipes sont évidemment dans la motivation de penser qu'ils vont se qualifier. Ça, c'est une évidence. でなんて言ったってもこの4チーム全員がですね自分たちは絶対決勝トーナメントに上がるんだというモチベーションだけはですね上がっているということは確かだと思います。Il y aura que 2 qualifiés. でもその中で上がれるのは2チームだけですよね。Les perdants, le perdant, ça ne voudra pas dire que l'équipe aura été moins bonne. だからといって上がれなかったからといってそのチームがですね他より悪いというわけではないんですが。Le football, c'est le football, ça se joue sur des détails. でもサッカーはサッカーです。やっぱり細かいディテールがものを言います。Et comme je suis un supporter du Japon, je veux dire que le Japon a 60% de chances de se qualifier. そうですね、私は何て言ったって日本のサポーターですから、日本が決勝トーナメントに上がれる可能性は 60% と言いましょう。60%、もっと数字を高めていきたいところですが、その数字を高める、勝つためには今日本に何が必要ですか？ Il faut marquer des buts, ゴールを決めること、 marquer des points, そして勝ち点を取ること、 et puis avoir un peu de chance. そしてちょっとはこのラッキーな運に、この運に、恵まれること。Mais dans tous les cas, il faudra être à 100%. でも何て言ったってやっぱり 100% の力を出し切ら Et なくてはいけません。 puis de jouer sans avoir de regrets, de donner le maximum. Et puis si l'adversaire est meilleur, eh bien, il faudra accepter la sentence. でそして、絶対後悔しないように、そして最大限自分の力を出し切ること。でそれをやっても相手の方がですね勝っていたら、それはですね認めるしかないですね。Que la difficulté de faire que la difficulté qui se présente au Japon au regard de la situation, de l'ambiance, de faire de cette difficulté une belle opportunité de se réaliser, de se découvrir avec les valeurs que sont l'unité, le message que je voudrais marquer. でまず何といっても私が申し上げたいことはですね、今こういう状況を考えると日本っていうのはやはりいろいろと難しい状況にあるかもしれない、そういったなかなか大変な雰囲気の中かもしれない。
だからこそ反対にそれが大きなチャンス、大きなもう運を呼ぶものだと考えています。だからこういう状況だからこそ自分たちというものの力をしっかりと発揮できると思うし、そして何て言ったって日本の持てる価値観というのは一体感、一緒にやるサッカーにあるんだから、それを発揮してほしいと思っています。ということで書いていただいたメッセージなんですけれども、英語で「Unite」一つになって。As one。Unite as one ですね。はい、みんな選手がですね、一つとなって頑張ろう。ありがとうございます。Unite as one いただきました。Alors, mon message, c'est de dire qu'une équipe de football, des joueurs de football, un entraîneur de football sont sensibles à l'environnement. やっぱり私が言いたいことはですね、もうサッカーチームだって選手だって監督だってですね、自分の周りを取り囲む雰囲気というものにものすごくですね、もうが気になるんです。Moi, en 2002, on jouait ici au Japon, on ressentait tous les jours cette chaleur qui nous portait un peu nous étions sur une grande vague bleue. でそして2002年、私はこの日本の地で監督として戦いましたけれども、毎日毎日感じ取っていたものがあります。それは大きな青い波というものがですね、もう本当に打ち寄せてくるという、そういう気持ちでした。Et notre équipe japonaise aujourd'hui est en Russie, elle est un peu plus isolée, elle est dans ses problèmes. Eh bien, ce que je demande aux supporters, c'est de leur témoigner leur soutien, en leur envoyant des messages, en leur disant qu'ils ne sont pas seuls et que nous comptons sur eux et que nous serons avec eux dans les bons et les mauvais moments. Ce sont des messages que les joueurs ont besoin de ressentir. でそしてそういった温かいメッセージというものがいかに力をくれるかということで、今ロシアの地で日本代表チームはぽつれんとたった一人でというか一つのチームだけでですね、周り何もない状態でいます。さあそういった日本代表チームに対しましては、ぜひ皆さんの方からこんなに応援してるんだよというサポーターの心を、そして気持ちを届けてやってください。そしてそのメッセージを伝えてやってください。そしていい時も悪い時も僕たちは日本代表チームと一緒にあるということをですね、しっかり伝えましょう。はい、よろしいですか。どんどんいきたいと思います。では、向かって左手の方にこちらをお願いいたします。はい、どんどん挙手をお願いいたします。はい、では次隣のカメラさんいかがでしょうか。はい。少しずつ左の方にこちらのカメラ、はい、皆様いかがですか。大丈夫でしょうか。はい、では